Цо кутакаб суал бачӀун буго гьаниб. Суал ккола: цо чияс хъамидал ва гьелъул эменги разиго гьечӀого, цинги гьечӀонила гьей кьезе, цинги гьейги ячун центральный мажгиталъ имамасухъ инигун гьес кьун, гьеб цинги тӀубалищила магьарилан. Дун гьаб хъварав, масаланха, гьаб иш ккарав чи щив ватаниги, гъов чиясухъ хирияб машинаги бачунанани, Махачкалада вугев центральный мажгиталъул азбаралъувги лъун бичизе кин дев вукӀула? Нужер букӀине рес бугеби? Я. Машинаялъул гӀан къиматищ букӀуларо цинги гӀезабураб ясалъулха. Гьеб буго, вацалха, нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги хъизанабиялъулъ чияс цинги шагьват-лаззаталда нахъ инчӀого, гӀакълуги, иманги, динги хӀалтӀизабизе ккола. И 100%, 90% абула гӀалимзабаз, цебехун рукьиги гьабун гьарурал ригьнал риххарал ругин абунха. Ще, гъо мина буго, Аллагьасукьа хӀинкъиялда бачӀеб, I love you абулеб рукьуда адбарабха. Доб рукьи тӀоцебесеб сордоялъго лъугӀула да, бичӀчӀулеб нужеда? Гьелъ иманияб рукьуца бачула жо нухда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Тарихалъухъ нилъ балагьараб заманиялъ нилъеда нилъер умумул цӀа яхӀ бугелатул. Чачаналъ вукӀарав Ахбердиласул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Дов дова вукӀун вуго, дура ругел чачаназул наибзабазда тӀад тун имамас. Досда цо чачанай берцин йихьун, дос гьарула дой. Цинги дой вукӀула дова вугев наибасе абурей гӀадан. Дос жиндие абурей йигин, дойин абизеги абичӀого, магьарилъула долъул асиях. Дойги ячун Дагъистанале улаго, щибде буго бахӀаралъул абун пайтуналде жанив балагьидал, жакъа гӀадин домаха бахӀарайги йикӀичӀелъал фатаги ретӀун, гьайила дун абун цее лъурай, гурищха? Цинги бакъалеб барабха ахбазан ккурак гӀадин бакъвазе йикӀичӀелъидал. Цинги дос доб цебесан гурмендуги борхун бадиве балагьидал, дой цинги гьимула. Ас гьадин килищ абулеб буго, ватӀанги тун чияр ракьалде улаго гӀодизе ккарей гӀадан гьимулей йихьуларищинаб. Гъолъ абула, гьимиларищилаха, гьитӀинаб къоялдаса нахъе дурго гьудуласе абурей гӀаданги ячун мун ине вугелъидайилан. Гъосинги къутӀула гъоб килищ гъолде ишар гьабураб, чӀартилъги жемун кьула гъолъухъе, нахъ буссун, гъоб пайтуналдаги абула, нахъ юссун ячейила гъойинаб. Гьелъ гъосда абуланила ункъо килищалъул бетӀергьанинав. Гьединал рукӀана умумулх. Лъаларо чиясе къварагӀанани жиндир умумул Ромеоги Жульеттаги рукӀизе. Гурищха, гьеб гьабизе бейилесха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Хадубги хъвадулеб буго, судалде гьев кьезе бегьулевищила. Судалде кьечӀого, гъоясалъул инсуцаги гъов билетги босун, Фирдавсул алжаналде ишха витӀулев, кӀудияб пухъги гьабун. Гурищха? Ну гьанив гьанже кигӀан кин букӀаниги. Жакъа гьаб заман буго зинаялдеги чи хӀинкъулареб заман. Гьедин бугелъидал, гъо центральный имамасухъе гъодинал чи рачӀанани, имамас гъо чиясеги насихӀат гьабила, гъоясалъул эменги ахӀун кӀванагӀан жодоца хӀаракат бахъила гъоб, Аллагьги аварагги разияб берцинаб маслахӀалъиялъул нухалда нухда тӀамизе. Гурищха? Амма гьеб хъами абулеб жо, гьеб дагьабгӀаги бихьинчилъи буго чияс гьабулеб жо гьеб гуроги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Букьарав чиясул эбел йиго, букьарав чиясул яц йиго, букьарав чиясул яс йиго. Дие берцин йихьанилиги абун цоясул эбелги хъамун цояв ун ватулев бакӀин нужее. Букьуларелъидал, нилъ руго бусурбаби, шаргӀалъул хӀудудазде щведал, гьеб ккола нилъее красная полоса, яхӀ буго чияс. ГьечӀунани гъосда лъазе ккола абадияб жужахӀ, гьеб бигьаяб бакӀ гьечӀеблъи чияс баччиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ясалги кӀванагӀан цӀунизе ккола, интернеталда жанир гъол гъура гьечӀого рукӀизе чанил жо гӀадин, чанахъабазда цере хьвадулел. БатӀа-батӀиял жодорго цинги видухаби гьарун гъура жанир, батӀа-батӀиял жодорго кӀалъаял гьарун, интернеталда жаниб букӀулелъидал гъоб, цинги берцин-ихьизе жаллъун, гьел жал данде кколаро, вацал. Нилъеца къимат гьаб жо бахчула. ЧӀужугӀаданги яхчанагӀан берцинай йикӀула. ТӀарикъаталъул устарзабиги рахчизе кколел жал руго. Жиб-жиб страницаялда, интернеталда щу-щуан лъулел чи устарзабиги рукӀуларо. Гьебги лъазе ккола, гьединхъав цинги устарзаби лъезеги лъоларо. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абураб рагӀи буго цӀакъаб. Жив Узбекистаналде индал жинца дова цо тӀарикъаталдехун рокьи вугев узбекасда абунила, нужер устар кивха вугев, гьесда цӀа щиб абун. Дос гьималаго жинда абунила, гьедин цеве ккара-ккарасда бицулев чи устар вукӀулевщинаб. Дос абуна, гьагъадин вукӀине кколев мурид. БичӀчӀулев гури? Адаб рекламабаз гьабулеб жо букӀуларо. Кинасев къварагӀун буго рекламаби гьарун адаб бугевлъун хӀазе, амма гъосие гъоб жинца дагӀба балеб адаб гуро бокьун букӀулеб гӀемерисе. Доб адаб жинца хӀалеб жоялда нахъа бугеб жиндирго хасал наваял рокьун рукӀуна. Щайин абуни, адабалъул жиндирго къагӀида буго. РекӀеда кку-кку жо гьабулеб жо адаб букӀуларо, бичӀчӀулев гури? Гьел хуласатул адаб цӀали, адаб лъазе къварагӀарав чияс, щибго гъобги цӀаличӀого, жиндирго бетӀералда жан рачӀаралщинал щайтӀадул васвасал къватӀир рахъулев чи адаб бугев кколаро, гӀифрит ккола, гӀадамал къосинзаризе витӀар. Гьебги лъазе ккола, вацал, нилъеда. Къимат гьаб жо чияс цӀунула. Цониги чияс жиндирго банковский счеталъул кинаниги секретный номерал хъвадулев гъура жанир. Цониги чияс хъван бихьани? БихьичӀо. ГӀаксалда нахъа жо седула, цощинаб хакеразда бихьун гӀарац бикъичӀого вукӀине. Гьедин цӀунизе ккола, гьаб гъурущ гӀадин цӀунизе ккола динги, диниял церехъабиги. Кепкал гӀадин гӀодоралел чи гуро ругелха. Пахьул кепкал гӀадинах. Гьел гӀемераб жо бу завил гӀукъулазда цебе лъунани, нилъер мазгабазе къимат кьулевха. Аллагьас нилъ гьареги гӀакълуялъул бетӀергьабаз лъикӀаб къимат кьулелъун, дол тӀаде релъанхъулелъун гьаричӀого. ГӀемерисеб жо бу нилъго сабаблъун кколел нилъеда гӀадамал релъанхъиялъе. Ага-агаб жо дица абун дида чи велъанхъичӀого вукӀинищ? Жиб-жиб гали, жиб-жиб хӀухьелида хадуб контроль букӀине ккола. Гьеб буго жакъа къоялъ нижеца кьолеб насихӀат, тӀоцебе диего, хадуб цогиязе. Хадубги хъвадулев судалде кьезе бегьулищила гъов чи, цинги судалде кьун, довеги кьун, гьанивеги кьун, гъовги кьун, судалде кьунги щиб абила, хутӀараб гӀарцалахъила, гьаниб жо абила, гьеб жоги решать гьабуларо. КӀванагӀан гъовги гӀенекке имамасухъ, ва ясалъубе цин эменги гӀенекке имамасухъ, имам Аллагьасукьа хӀинкъарав, варагӀ бугев тӀасаги вища, нухӀ батула, кун тула абун, дова гьанив мазгьабаздаги кӀанцӀун, цо ункъабилеб, щуабилеб левый нух балагьулев валагьуги гурищха, трассаялдасан улев гъовги валагь. Гьанже цӀани гӀемерлъун руго магӀарде рахулха. Цинги ха, гьебги лъазе ккола нилъеда. Дова магӀали вукӀарав ХӀасани МухӀаммад абун цеве вугев гӀалимчи. Досухъе ячӀун цуяй жиндие нух батейинавха. Вас аму дуе нухалари жо булдузерищ вугевилан. Ам нужеего батула гуриха нухинав муго гъолъ аста цӀебахъар бакӀалдасан хӀама бахуларилан мугъосха. Гьедин жо буго, гьелъ гӀамма хъвакъги бачун, кьураб кьехедилниги бегьуларо, гъол гӀалимзаби рахъиялъ гӀамма халкъ бахуларо. БичӀчӀулев гури. Гьелъ гӀавамазе бугеб хӀукму батӀияб букӀула, цинги жиндирго напсалъе бугеб хӀукму батӀияб букӀула, гьелда гьоркьоб батӀияб бахъизе лъазе ккола.